Bisingo baksa kwtham tong bla. Abo lai bem bla. Nobo phai sawi phai nobo hugo lung lung khai pai thangam ta. Hai diba. Phai sawi bok jang khe misi klang bai. Uko yak hayo to twi twi sarma twi hor khe yak mo ma hai khai ma hai khai ma ya. Yak tu twi ma ya ni. Chwng mo chwng boto khai ka bo khai. Pal bo twi salai bani. Jani gari soman hoito to phujan tong to phujan ni. Jeng hoito kun phan twi an to ek pisa se chana hinwi. Mai bosta ni chabo oro mai bosta rongjak. O rang rok sing panti khe narwk man tang soto rok sing. O rang sing panti narwk man tang. O tun, o kono bwthanan bagwi kono bo sikiri lai kha. Yang phai ko di jaga kungsa di to ha bo bo. Los los liya. Nuwai khlai ya. Ora no. Kheng khengwi. Iskra hake kono rai ma kunai ta. Iskra rai ma kunai. Iskra phai ma no. Khalwi ang omo khatai nok khalainani hinwi rang khatilai. Mo logo logo thap. Mohai khe, mohai khe dolai di. Sala sala di. Iskra phai ma. Tosil phai ni tin tosil ni gari kengkan bla. Miya phai. Kapa ke miya. No bo je ngo twi kisa khaibai di ta. Chwng to khainai. Chini torof theke to. Ke bo kisa bo kisa khaiya. Rang rok khamjak o khamo. Rang khamjak tong kho. O rang kham tong kho da uro. Khama khama abo ta kan khama de kham. Abo pura khani. Khama de. Ei yong ya huro botol kubai khama no. Ako mungsa ti mungsa manwi ri kangsa. Maituk thaisa phano marwk liya hwnkhe paisa namle. Ako ni manwi bo. Kagoj potro joto khambai kya. Ration card to ta kwrwi khana ta bangnai. Mungsa le narwk ma mani. Eko mo tamo rangchak da. Rangchak liya le ma mani. Bongni rang bangla si butui nai si nai di. Ha? Rang bangla narwk torna si. Rang bangla. Tabuk. Abo kosto khaiye tam kha no tam khainai. Rua khumjak bo rua se tabuk tam kha tongya. Ma khe kham khe ang tam khe chanai tam khe tongnai. Osok khe kuklai ang tam khe tam sina tabuk. Tam khe ang basi sinani. Terok simi tongmani kaisa sajak khaibai ba no narwk ma laiya. Ar kasa phaiye boroni bo hor nangkha saibo maliya. Tongkhai tamkhai tak bachinani. Tamkhai tongnani, tak thonani chana jaga bo kwrwi. Tamo chai tongnani, tamo nungnani ang bumana man tak. Tei mukti thaya chai, o bwsana na bo sing, busukno da khatanai, bo khatanai manwi bo kwrwi kha. Jabo kwrwi kha. Aro sadi puro mani baba chwng ma chwng no habai mani abo mung jabo kwrwi kha. Rang chai chai. O rang no. Chini kagoj potro rok tabuk jabo kwrwi kha. Chwng tabuk tabuk khe bai chini de. No sajori kha chini jak sinani. Ang thona sidi koi, ang kusa koi. Asuk bi nani yang gangsa si koi kha, gora thaisa si koi kha. Se da khumsa se, bo tansa no se da koi kha, da koi kha mai kha. Eko sa koi kha, da beda. Da khumsa, ro khumsa, bo tansa no pon se kha. Mani khe nogo se kwrwi khe chini ya karo. Tam kai chwng khai basina. Khoroksa khoroknwi. Chini khe kai man se kha. Asa dogan khai ni phalai mane, asa da gari chomane. Ora ba da asa asa kwbangma abo phalai se chwng. Nok te salai le wasulai tonglai ja mane. Mani bo joto nok ni khamwi thamwi khe aswk bo tongmani. Mai bo kariya thainai. Chwng tak tamno chai bai se tonglai. Nogo aswk rang khoksa khoknwi twi toni mani rang bo khoksa phano chwng narwk maliya. Nogo maswk baba swk bo kwrwi chwng cherok simi tamo khai phi. Mani nari. Tamo khai nani wana tongo. Nogo tin char kha nogo bo kwrwi sani kham bai kha. Rang ri thumwi robo rok pharwi jombo rung tongo ma joto kham thamwi kha. Abo chwng amen tamo nok simani manai tongo. Nogo joto mo kham thamwi kha hwnkha. Rot kisa rang thum tongjamo kham bai kha. Kham kha. Rang bo cherok bo kham kha. Ang tongmo kham kha. Ang bo tam khai chapnani ang tam khai. Tam khai ba se ai. Mungsa bo kwrwi kha. Wak mangni tongo wak buk se kobor khai kobai thamwi kha. Bisi sa bo twi khai twi. Bai ro benen thangsani tam khai nok bo kwrwi kha hok bo kwrwi kha. Tam khai ang bo twi bap se. Kunang khe khe bo twi bap se nai hinwi wanamwi kobor khai tongwi. Tam si sa sinani cherok simi nogo. Maitung maitung bo kwrwi kha. Hal bason bo kwrwi kha. Sunani bisina kotor bo kus tang phano kusi kwrwi kha. Sini kama kangsa chuma kangsa no tong su sini. Kami kangsa je tongmani mangsi sungku wa ke bisingo mangsi. Belai khairma singsa miya hor thanaio chini ani bisio no kaisa nukhung pura khamwi thapla chai thangkha. Bongni nokni mukhung manwi mungsa phano mungsa phano marwkliya. Rang hoite, rangchak rijak hoite, ri chum hoite, bini rubber, rubber to boni jotono kom mano, amtwi hai der ton rok tongmano, aborok jotono khambaikha, mai kaniya duita tongmani aborok khambaikha, nok khungbrwi jotono khamkha, aboni logi bike bo khamkha, belai khai khairma singsa tabuk mo nukhungni borok ekmatro saichung mane je chumani je kanmani abo simi tong sio, hwnkhe belai khai khairma singsa wngkha, amtwi hai kothona mane amtwi hai rok bahai khe patimung patikha abo to chwng to siliya, tini je wngmani belai khe chaya wngkha. Haiphano ang ani nijini baithang wngwi tei ani bisini wngwi je chubai mansak chubanai tei ani YTF rok tongo, ani bisini chairman, vice chairman member rok tongo. Chwng tini borokno oro je chini torof theke je hamya khe phano chwng nok kaisa tang kwlangnai. Hwnkhe aboni logi bongni je joto documents rok kham thamlaimani aborokni chwng kari rinani abo chwng daityo nakha. Hwnkhe abono belai khe khairokha, tamo hindi mo jorao nok khamkha mane no tam hinani abo hai mane mo swngcharni jotono kisu kwrwi khe abo hai wngbai khe borok. Belai khe dukho nangkha, belai khe khairokha. Tabuk chwng borokno chini torof theke bwswk khlai man chwng khlainai. Tei chwng proshasonni torof theke bo jati jati no tamo bebosta khlai riman chwng abo sai tonglangnai. Belai khe khairma singsa, belai khe dukho nangkha.